Baria bande ntimu ki ere oo? Rora, rora aye, rora, rora, rora aye, rora aye, rora aye, baka Deuki noyo are aa, oyo, rora aye, rora aye, rora aye, rora aye, rora, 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 baka Mira. Chaka gopima baria bande mbache igaa. Aye pima buya etimu yabo. Pima, tintari kobaatora. Chaka korwa igoro baka nse. Aye orore gose abanto mbakeroche ase amagenderero, mbakeroche ase obosani, mbakeroche ase kende keng'ao. Naende monto tabagosa igoro y'ebinto ebi. Bono nari twachire aa my friend, bono naintwe bono ebinto ebi bono, ebinto, bono nari twachire iga aa, bono ebinto ebio, ere buya gose ere bobe? Bono mbarenge amo nainche mwatebire iga. Naende nakoratiga ndarababorie, nakumiri sana. Omwesimiwa Amenya. Nakumire sana ng'a omwesimiwa Amenya oborire korwa 2007. Inche omaete, inche timaeti koboria miaka menge. Bogirango aria inche nachiete maate aria nkabeka akamunwa esukari na akanusu iga, ngakorera abasacha iga nkabatinera nse ritang'ani pa! Nkasoa ime rioka. Naende eria kabere naende ngekora naende nka pa! Nkamanya koenda naende bunge aria, naende nkagamba-gamba nabachumbe, naende baganchora chief whip. Pa! Yes! Ehe. Bono tiga ndaborie, inche tintageti mbang'aine, tintageti mbang'aine. Amenya. Twaborire chikura, my friend, tiga mbatebie bono rero. Twatarire igaa ekerenyo, botuko na mobaso kwayatirie abanto bagocha koboria ng'ai osoro bare. Ng'ora ng'ora. Ng'ora ng'ora, omweshimiwa speaker nare igaa, aaria ase akoru noo abana baito baminto bakoborerwa nabarobwo bakorua. Igo bo nache omore enusu ka oyaire echiaye ng'a speaker nere nusu chiachire eh nori ne nabo tokomotigera ibere mechando teiyo. Aya genda igaa maate igaa ase omongwana oyo agoaka ekura ase chirang'e elifu iga chibe ikonge chibeke mia sita ka chiasoire. Omoiseke nare korigereria iga inchuo iga rogoro iga, kwebanga tore buna totakeire. Ng'oro kiange echiaye kwanza iga, ng'oro kiange echiaye manye chibesa chibesa, ng'oro kiango ma nachibarire, bekera iga noe mia ine, ka nyabaro ekwairerete ekura elfu moja mia ine. Igo nabarire matari, nabarire iga, na iga aria sobo nyabaro iga aria moino, na echinde, na iga ngotirire nasande naro. Chiaisanire gose nchiraisana? Egento kere tokoroka okorenda, intwe motomanyete. Chikura etomanyete korenda, etomanyete obokarakari. Aba. Ekeene ore okorenda ntomanyete, na obokarakari ntomaete. Na siasa eye netari naende obosayansi. Abasayansi abanyene nabo baikaranse motwe igaa. Omosayansi omonene akorokwa Nyamoko naro aa. Nyabaro, egento kere kwakanyonseirie okoboko obua omogaka oyo. Gose baria baminto gaki. Akabuire iga lakini naende anyonsi naende nakende. Gose baria baminto. Lakini egori ne negori. Bono omokoro oria omogima Ara, naintwe naintwe noo tora, ekiagera chiakabarigwe, onyore ng'a nyabaro nakama akobuera omogaka oyo, gose bobere, gose botato, bono noo tore etimu eyemo. Aye tata, inki ogokora moino aria okonya gwetung'ia inchera igaa, my friend, gose igaa? Inki ogokora oo? Ngwancha more motinyie omogaka oyo amariga? Ngwancha more momotinyie amariga? Naende tari ere bweka bono mogwakera ekura, mogwakera omogaka oyo ekura, Moakere na omonkwana oyo nyamari chikura. Twanyorire ebirogo bibere igaa. Gasi teiyo Kenya eye. Mogaka oyo kagosoa nkorika are omo PA, nkorika are omo driver orikire abanto babere. Gose bana baminto? Na omo secretary orikire batato. Nori nyamari nere arike omo driver, nere arike omo secretary, nere arike abana sita barikirwe. Nki ogokora moino aria? Na moino aria gogoaka, abanto baria bokorinda oria amang'ana nabwo ogoakera tafadhali. Naende momaete iga nyamira naki yabeire. Ngwancha more mokonye omogaka oyo? Lakini bono omogaka eh, eh, mogaka Francis Amenya omwaka oyomo na enusu otigaire, yaya nomogaka tiga tomoe amasikani aye, gose bana baminto. Omwaka oyomo na enusu yatigaire. Ekarakari omwaka oyomo na enusu, omeke obwa obosani obo bwaito, ekiagera nimanyete Nyamira nabo ere abe akong'u ake ase omogabane ore oo bono. Lakini obosani obo bwaito okonyera abanto aba ase. Ase omwaka oyomo na enusu. Gose bana baminto bande, mwancheranire boigo? Obosani bwaito, obosani bwa Mweshimiwa Nyamoko, obosani bwa Jerusha, orete ebinto korwa national government okonye abanto, ekiagera igaa aiga aro tintageti kong'aina nabo bira obong'iti mbore igoro ake iga ase gose bana baminto bande. Bono ntagete mbasabe mwakere omogaka oyo ekura, naye otekarakareti ase omwaka oyo oyomo na enusu, onde taiyo ogocha igaa gokoimokia koboko 2027. Inche in fact gokwanga gwekarakari, gokwanga gwekarakari, ng'ai omomura oria ogaa ng'a ng'ai oyo nani mosiore nara gose bara baminto bande na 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 nyamari nara bakwanga gwekarakari 2027 oyo gose ori nere tokobekera agagera togende barimo ere ere buya gose ere bobe lakini enchera are oyo ngwekarakari are aarere iga abaka namorore amaabera obe akaonia oboremo akaonia emete obe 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 namorigereria iga obe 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 nonya neyanga ere UDA amo obe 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 ngwancha mono omogaka oyo agende ng'orokia ng'a amagoko amaabera y'omogaka oyo ase amasikani y'omogaka oyo Ase amasikani y'omogaka oyo, ngochenchi tore gokoboko, lakini inche omarete oria ekiana nere totagete goakera omogaka oyo. Akia Mungu ogochia goaka ang'e arinde koromwe kweri kweri. Inche nkogoteebia obe, genda maate mogirango bagote, onye to onye no nomanyete ng'a aye totageti kura y'omogaka oyo, genda iga bworo abakare bagoteba bwogoko, ogende gochia aaria ekiana gokonyora. Omwaka oyo gwakera, otakwakera riria ogochia kobeka ekiara ekiaye ekiara kebuneke. Ende ekoro nomotienyi omogima, omanye goteba nariete echiaye bosa, ng'oroke bono echiaye bono, ng'oroke bono echiaye, ng'oroke bono echiaye, ng'oroke bono echiaye, ng'oroke bono. Bono mwancheranire twakere omogaka oyo? Mwancheranire? Abaesimwa baria bonsi mbimwacha, tobeke eraini iga. Gwatebire speaker, tick. Igo bono, oyo mbuya. Gwatebire ama MCA, tick. Oyo ngochia ere gokora egasi nabanto, kera togochia gokora egasi nabanto bang'ao, omanye gotiira igoro. Ning'o amanyete iga ase Nyamira ore experienced ase constituency ya North Mugirango? Omochumbe naro oo, omochumbe ebulldozer omong'aini omaete ebinto naki bigokorwa Kenya eye. Namba eyemo, omochumbe bobwate nomochumbe bosa nabete assembly. Igo namanyete inki kegokorwa assembly, nabete espeaker, namanyete inki kegokorwa espeak aria assembly. Omanyire koba omochumbe, tari mochumbe naende bosa, ore echairman ya lands. Naende tari obochairman bweka, igoro aria ore omosani bwe president ya Kenya. Bono iga, egento kiogokumia nkeri ng'a amenya mbamanyaine nere, nabasani. Etik, igo ngochiara gokora egasi nomochumbe. Kwamanya korire kwarora omong'ina ntogoro. Okoreta chitangi chi'amache, okoreta ebinto ebi binde, obwate chiprogram chiaye, pengine, pengine nabwate estructure yaye yogocha igaa buna achire igaa mobwate amang'ana y'amache motagete ebisima. Ning'o okomoreta igaa? Amenya. Mwabeka tick. Riria gwakorire kobeka etick igaa, omanye kweboria osoro nere ochire aa. Inche omanyete tindi monto moke, gose bono mokaete inche nomonto omosene baba. Kere gese mokonya gokwana kwana igaa motari koreta epresident igaa. Ekiagera ase bono iga omwanche tomwanche epresident ya Kenya noyomo. Nere obwate ekebeti gia Kenya. Nere okwamua ng'a giakobaga. Gusii ntegerere. Nomoeminchire epresident, chando teiyo. Moeminchire. Ekero emetienyi etato yatigeire chikura, bono iga ekero amosamora, naye oranyore ebinto abanto barabioka. Ere buya gose ere bobe? Omweshimiwa Nyamoko achake kominchera epresident bono iga, Nyamira University nigo ekwagachwa igaa North Bogirango, ekwame, etenene, ekiagera lasima agende arigie omominister. Bono omominister oyio agochia komogoboa ekero amororire ng'a aye tori nere. William Ruto Nere bono ore president okobaga. Bono iga nkwaigwa iga Duke kagoteba iga ng'a oo oo ng'aki omweshimiwa Osoro kwabeka gose eparagete mweshimiwa Nyamoko naye sijui ng'a kogocha toikaranse riria tware kobeka inche mbwone maate epara omweshimiwa Nyamoko nigo are gosuguma egento ekenene kabisa getang'ani atagete.